¿Qué pasó? ¿Qué se torció eso? ¿Se le cayó? Quería bajar porque ya hace años no. ¿Echala si baja cada nada o no? Pero entonces ya sepa de subir. Chala todavía baja Beltrán, ¿cierto que sí? Ah, no, entonces sí. ¿Se aguanta? Mami, pero estaríamos solamente los tres solos, no. Y... Ahora toca estar abajo algo. ¡Y eso es lindo! Ya. Curra negra. Bueno, Uy, no, esto mami, mientras que continúa. usted se Llevamos ríe, 6 minutos de mientras que camino. usted se ríe, Zaira y yo con miedo. Ah, y estamos lejos, la verdad. Bueno, no tanto ya. Shaira, ¿ahí le gustó el paseo o no? Está toda asustada. Está ya aburrida. Está asustada. Por acá, ¿por qué no vive gente?
Sentí la adrenalina. Vea, mire lo hermoso que es eso ahí. ¡Es hermoso! ¿No es hermoso? Ella dice que es lo hermoso de mí que ella tiene. Es que de ver eso así, por comandante, vea. La isla, sí, ya casi. Vea la isla. ¡Ay! ¡Mira, ya hay gente! ¡Ya hay gente! ¡Diablo, los memes! ¡Ah, una belleza! ¡Mira qué hermosos árboles! ¡Ve, cómo le está una persona! ¡El señor colgando! Esto es Beltrán. Pues más allá. ¿Ah? No, abajo, no, ese puente, pasemos en esto, oigan. Oh. ¿Por dónde? ¿Verdad? Pues como yo bajaos por allá. ¿Ah? Hágale pues. ¡Ay! ¡Ay, Cerbero! ¡Cerbero! ¡Ay, no! ¡Vamos! ¡Cerbero! ¡Ay, lo van a cascar! Hay un poco de perros ahí. ¡Vamos! ¡Perro! ¡Me! ¿No quiere? Él no quiere. Ah, Puente muy azaroso, a mí no me gusta. ¿verdad? La regla ahí se salió bastante ahí. Yo de puente le tengo un miedo, yo me he soñado unos sueños en el puente.
Vea, mire, ya acabamos a ver el Alcázar. Vea Cristo Rey arriba, ve. ¿Sí lo logran ver ahí así? No. Sí. ¿Cómo no? Eso blanco, Ay, vea. ya lo Eso es vi. el Alcázar. Ese Belalcázar está tan alto. Sí. Ay, gracias. Y allá vivimos. También. Yo le dije a ella que no iba sol porque yo pensé que era la quebrada de allá y mentira. Ahí está China, es que con 2 celulares, ¿ah? Tenga, Isa, es que Isa lo carga para grabar también. Como para que ella por ahí me suba por ahí. Ajá, no salga con eso. Póngate esta. Porque ya me pusieron Bueno, llegamos al destino. No, todavía no hemos llegado hoy. segura de que por acá no nos matamos. No nos matamos. No, espere que la entrada es por acá. ¿En serio? Sí, porque eso por acá, como le digo, eso vamos a asaros a China. Bueno, A mí no me gusta. Le tengo como... el mocho ya no vivía ahí, ¿cierto que no? Es que la entrada es por ahí. Vean de la entrada. Uy, no, qué miedo. Dicen que hay un puente ahí muy alto.